Overview of potential dangers in Estonia. Estonia is relatively safe when it comes to natural and human factors. There are no earthquakes or tornadoes, but winter storms and heat waves can occur. This video will explore possible dangers in Estonia and how to behave in case something happens. The weather in Estonia offers all the 4 seasons: spring, summer, autumn, and winter. Our winters are rather cold, therefore heating and warm clothing are necessary. Winter days are dark, which is why it is important to wear a reflector. Safety in Estonia. There are no dangers in our nature. Generally, there is no reason to fear snakes or other predators. However, one thing that you might want to be aware of when wandering in the forest are ticks. They are common in Estonia. Thus, it's advised to check your clothes and body for ticks after you come home from a long walk in the forest or elsewhere in nature. Our natural environment, air, and water are clean. Mushroom and berry picking in the forest is allowed and very popular among locals. Just make sure you know which mushrooms and berries are poisonous or need to be cooked in a certain way before consumption. Crime rates are low in Estonia. This means that you can walk around safely in any neighborhood. The road traffic is also rather safe and calm, but be careful in bigger cities and on the Tallinn-Tartu highway. Kliimaeripäradest võib-olla üks on pimedus, mis tähendab seda, et öisel ajal meil on Eesti metsad täis erinevaid loomi, kes liiguvad ringi, ja kui meil on väga pime, see tähendab seda, et liikluses on oht sõita otsa näiteks loomadele, ja seda juhtub sageli. Teiseks on oht ka see, et me ei näe teisi liiklejaid. Näiteks kui jalakäija ikkagi ei kasuta helkurit või ei kasuta heledaid riideid selleks, et ta oleks kaugelt juba nähtav, on suur tõenäosus, et autojuht märkab teda liiga viimasel hetkel. Ehk siis see on selline asi, millega võib-olla mujal ei ole nii palju harjutud, aga meile on see omane olukord. Ja üks asi, mis võib-olla veel on see, et meil on palju lund. Ja see tähendab seda, et on oht, et võid näiteks lumes autoga kinni jääda, ja seega eestlased on harjunud pikemale sõidule minnes ikkagi võtma kaasa õige riietuse, natukene süüa ja laetud telefoni. Et juhul, kui juhtub külmal ajal, jääd autoga lumme kinni või näiteks, et auto ei lähe käima, siis on olemas võimalus ennast aidata. Üks suurimaid probleeme on suvisel ajal politseile näiteks see, et meil inimesed eksivad metsa ära. Ja võib-olla nendel inimestele, kes tulevad riikidest, kus ei ole väga suuri selliseid ulatuslike mõõtmetega metsasid, see tundub selline teistmoodi olukord, aga meil on kuskil suveperioodil umbes 3000 otsingut, kus politsei läheb metsa, et leida üles inimene, kes on läinud sinna seenele, marjule, ja ei tea enam, kuidas metsast välja pääseda. Ehk siis me oleme oma inimestele ka õpetanud seda, et kui sa lähed metsa, palun võtta kaasa laetud telefon, palun võtta kaasa natukene süüa, võtta õige riietus kaasa, ja sellest on sulle juba päris palju abi. Lisaks sellele on meil ka need omale eripärased mured, nagu näiteks puugid, ehk siis see ei ole politsei teema, aga üks asi, mida tasub vältida jällegi. Suuri kiskijaid metsades meil ei ole, aga sellegi poolest mõnes kohas võib kohata karu, ja on hea, kui te teate, kuidas käituda siis, kui sa näed metsas karu. Metsades on leviga üldjuhul lood head, ehk siis, et tegelikult Eesti side on meil selline üles ehitatud, et peaaegu igal pool on võimalik telefoniga helistada, küll aga on üksikuid leviaukusid, ehk siis, et kui inimene satub olukorda, kus ei ole telefonil levi, siis tasub lihtsalt liikuda kilomeeter või paar, ja tõenäoliselt sa leiad mingi levi ja saad kutsuda abi. Mina ütleks, et meie suurim probleem Eestis on alkoholi liigtarbimine. Ja eriti, kui inimene osaleb liikluses, on see jalakäijana, on see teise sõiduki juhina, tuleb olla ekstra hoolikas, sellepärast, et mis siis, et kui sina teed kõik endast olenevat õigesti, see ei tähenda, et alati teine inimene päriselt saab aru, mida ta liikluses teeb, kuidas ta käitub, kas ta järgib kõiki reegleid või mitte.
ehk siis, et palun oleme ekstra hoolikad. Samamoodi ka kõik need olukorrad, mis võivad juhtuda avalikes kohtades, et kui me räägime pubidest, klubidest, baaridest, et kui inimene on liiga palju alkoholi tarbinud, siis seal on alati oht, et võivad tekkida inimestevahelised konfliktid ja parem on neid vältida, ehk siis mitte minna süvitsi vestlustesse inimestega, kes on tarbinud tohtralt alkoholi ja võivad käituda agressiivselt. Ma väga tahaksin öelda, et ei esine, aga meile on teada juhtumeid, kus on käitutud ebaõiglaselt või ka lausa sobimatult, kasutades koledat kõnepruuki inimestega, kellel on teistsugune nahavärv, teistsugune usuline kuuluvus või midagi muud, mis neid eristab tavapärasest eestlasest. Aga õnneks neid juhtumeid on vähe. Samas ma kutsun üles kõiki, et kui midagi on juhtunud, palun andke meile sellest teada, sest me saame reageerida oma politseilise igapäevase tööga sellega, et kas me siis tõstame patrullide hulka mingis piirkonnas, kus selline intsident juhtus. Kas me teeme avaliku teavituse, kas me alustame menetluse mingite asjade suhtes. Eestis muidu on usaldus politsei ja politsei töö vastu üsna kõrge. Üle 90% inimestest ütles, et nemad usaldavad Eesti politseid. Politsei on olemas Facebookis, sa võid neile kirjutada. Meil on politseijaoskondadel kõikidel Facebooki kontod olemas, kuhu sa saad kirjutada. Meil on võimalik minna jaoskonda, paluda vestlust kohaliku piirkonna konstaabliga, anda teada, rääkida enda muredest. Häirekeskusesse kindlasti on vaja helistada siis, kui on juhtunud ootamatu erakordne selline terviserike, inimene on kokku kukkunud, on suured vigastused, avariid, sellised ootamatud terviserikked, kus inimese elu võib siis olla ohus. Kui inimene helistab Häirekeskusele, siis võtab vastu meie päästekorraldaja, kes annab siis inimese terviseprobleemile esimese ohuhinnangu. Oluline nüüd Häirekeskusesse helistades on see, et kindlasti öelda, mis juhtus, kus te olete, kas teiega juhtus, kas teie lähedasega juhtus või te olete kõrvalseisja, kas see inimene on teadvusel, kas võib juhtuda midagi, mis tema terviseseisundit veel halvemaks teeb, et see on hästi oluline. Ja selle põhjal siis otsustatakse see kiirusprioriteet ja see, kas abi saadetakse välja, ehk kas kiirabi läheb inimese juurde, päästab siis tema eluohtlikust olukorrast või transpordib ta haiglasse. On ka olemas meil selline nõuande osa seal päästekorraldaja ohuhinnangus, et päästekorraldaja ühendab meie perearsti nõuandeliinile kõne, kus võtab vastu meedik, kes siis nõustab esmase tervisemure korral. Saab pöörduda eesti keeles, meie päästekorraldajad vastavad vene keeles, saab pöörduda inglise keeles ja tegelikult on ka võimalus saata siis Häirekeskusele SMS, aga see on eelkõige siis mõeldud nendele inimestele, kellel on kuulmispuue. Guidelines for calling the emergency phone number 112 can be found on the website 112.ee.